Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kache! Choyamba ndikufuna kuti mafumu nonse amene mwabwera apa, aliyense payekha payekha, mumve kuti tikuthokoza kuchokera pansi pa mtima. Zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana nonse mubwera pano, sindikuchitengera chinthu chophweka kuti amabwera panopo kudzandiona ineyo. Ndikuthokoza kuchoka pansi pa mtima chifukwa aliyense amene wabwera pano wasiya ntchito yake imene ikanamuthandiza ndikubwera panopo. Mtima umenewo ndikuti Ambuye Mulungu akudalitseni. Sindinabwera pano kuzanyadisa chipani, ndabwera pano kuzapanga nanu pangano, chifukwa mopereka chitsanzo, kandibweretserani mwana wang'ono uyo wayang'ana uko, ameneyo wapa t-shirt ya uyo uyo wagwadayo ameneyo. Yes, ameneyo akana naye uyo. Ndifuna ndilankhule popereka chitsanzo. Bwera naine. Bwera kuno. Yeah. Mwamuona mwana wang'ono angaziyang'anira chakudya amene angazilipira fizi, akadwala angapiteka kuchipatala. Zikufunika makolo, boma kumaopa Mulungu poganizira ana ngati amenewo. Ndipo ndifuna ndinene, mmene ndakutenga chonchimu, anthu aziti, "Ah, a vice president anakutenga ameneyi, ndiyamba kumulipirira sukulu." Ndizanga amenezo manati iwe ndi mnzanga wamba. Zikomo, zikomo, zikomo. Chimene chimachitika nacho, pamene ifeyo chisankho chili patali, timakhala mabwana, mavuto a anthu sizimatikhuza kwenikweni. Koma lero mmene kwachamu, lero mmene nthawi yafika chonchi, aliyense mmene zateromu, aliyense wandale akuyenda ngati ngelo, aliyense afuna akhale wabwino. Maliro, anthu amachita kuthawa maliro, kuyimba kuti kwachitika maliro, osafuna kuvomera, kuzemba. Koma lero anthutu akuyenda kumafunsa, "Kodi maliro ali kuti? Kodi maliro ali kuti?" Excuse me, kadikeni, iyo isakale nkhani iyayi. Mwanayo ndi mayiwo akhale ndi kukuluko, muonana naye nthawi ina yake, isakale nkhani. Okay, pakali pano anthu akuyenda m'midzi kumayang'ana maliro. Chifukwa chani? Kufuna vote. Usamamukonde munthu, osamukonda munthu chifukwa ufuna kuti akupangire chabwino. Palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimaposa kukhala munthu wabwino. Voti ya chaka chino, Mulungu akupangani chikole, Mulungu akupasani moyo, Mulungu akupasani nthawi yokavota. Zili ndi inu kuchita bwino kapena kuzipweteka nokha. Ndimanena ine kunena kuti munthu ukadwala, ukapita ku chipatala, sumafunsatu dokotala amene atakuchiritse kuti, "Kodi iwe ndiwe Mchewa? Iwe iwe ndiwe Mulomwe iwe?" Mmafunsa? Mmangopita kwa dokotala amene angatatu kodi angakuchiritse. Mukapita kusika kokagula nyama, mmangoyang'ana pamene pali nyama yabwino ndikuyigula. Ndiye ukapeze nyama, iwe ndiwe Mchewa. Agogo ako kapena ankolo ako akugulitsa nyama yosakhala bwino, msena akugulitsa nyama yabwino, ugula yambo yako chifukwa ndi njewa? Umagula nyama yoti ukadya usasekule m'mimba, sichoncho kodi? Mukayang'ane m'Baibulo ngati mapemphera, mukayang'ane m'Baibulo, chifukwa tinasiya kuchita chimene Mulungu afuna tizichita. Mukayang'ana mu Baibulo kuyambira Genesis kukafika Chivumbulutso, simukapeza mawu oti tiyeni timpange Mlomwe, tiyeni timpange Mchewa, tiyeni timpange Mtumbuka, tiyeni timpange Muyawo. Mulibe. Anangoti tiyeni timpange ni munthu muchifanizo chathu basi. Tiyeni timpange munthu muchifanizo chathu. Sindikanabwera lero kunoko, ndachita kuyitanidwa, ndasika ndege lero pa airport, ndinali kutali, ndimangopemphera kuti ndege isasokonekere, ndikafike, ndikafike. Inuyo ndinu abale anga. Chimene anthu ambiri sakudziwa, ndinu abale anga. Ndikapanga nanu udyo, Mulungu akandilanga. Magalimoto mukuona apawa, asilikali onsewa, siku lina ndizasiyana nazo, anthu azandiperekeza kukalowa m'manda. Zonse kukondana munthu ndi mzache, muzikondana zenizeni, kumpangira zabwino olo iye asadziwe kupambana ndiweyo panga. Ndipo sindikufuna zimene ndabweresa kuno kuti mukamapasa ausika kupasani zizi mwavotere. Iyayi, iyayi. Wa Kongresi mpaseni, wa DPP mpaseni, wa Odya Zache mpaseni, nangati ali munthu amene m'bale wanga mpaseni. Ndilankhule ndi mafumu. Mafumu ndinu atate amwana wina aliyense. Muli ndi ana zipani zosiyanasiyana, ana amatchalichi osiyanasiyana, onsewo mwakonde pakuti analengedwa mu chifanizo cha ndani kodi? Cha Mulungu wakumwamba. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni, ena kumadabwa, kodi ameneyi nchifukwa chanafuna kuyima? Inetu pamene ndimagwira ntchito ku ADRA, ndinafikapo ndinali bwana wamkulu, ndimayenda kukwera ndege ngati kabaza. Komano ndinaphunzira chimodzi, ndayenda maiko ambiri, ndinaphunzira chimodzi: ungalemere, ungatchuke, ungakhale woti munthu uli ndi zinthu, koma ngati iwe sidaliso kwa anthu ena, zonsezo zili zero. Sindigwedezeka, sindigwedezeka, ndanyamula mtanda wa Ambuye, sindigwedezeka. Kutwala kuzayo bwanji, tivinebe nthawi ina. Inuyo amene ndakuona ni chonchi, funso langa ndikumati, anthu onsewa andiona ali ndi chiyembekezo kuti awa atithandiza, ndiye ine ndibwere ndikunamizeni ndikumapita, olo ndichenjere, koma tsiku la chiweruzo Mulungu akasekula, unapita kunalikule, unakanama izi, kunamiza anthu anga, pita kumoto uko. Kodi tu musanamizidwe, mabwana onse aja kuyendera magalimoto a mbendera, kaya opanda mbendera, kaya ndi masairi wemwemwemwe, siku la chiweruzo palibe kuti bwana tabwerani mukhale apa bwana. Ayi, ine akanditchula, Michael tabwera apa, iwe takhala apa. Ndiyeno ndipofunika aliyense wa inu muzidziwa kuti mukakhala ndi moyo muzithokoza Mulungu, chifukwa muli ndi mwayi opanga zabwino kwa nzanu musanamwalire. Palibe angatinamize za umphawi. Ineyo ndimadziwa kuphika nsima, ndimakolopa, ndimasuka mbale, zonse zimene mayi amachita ndimadziwa. Chifukwa chani? Kumene ndakulira. Mvula ikamavumba timatenga mbali kumakapa madzi, kumakafuna nkhuni zili zonyowa, kuyesa moto kuti uyake, kukanika. Kumazola sopo kupita kusukulu, sopo kuzola sopo, ukayambana ndi anzako wayiwala wazola sopo, ukapanga oo kulimba kumasopo kumaso kumalimba, kumakumbukira omba chanazola sopo. Pakali pano ndikukuwuzani nonse muli apa, ena pakali pano pamene nthawi ikupita akusangalala mmene ndikuyankhulamu, koma maganizo ali kunyumba, ndikadya chani, ndikadya chani, alipo pano. Inu ndinu alimi kuno kwa Central Region, ndinu alimi, sizokambirana iyayi. Nthawi zino muyenera mutaziwa kuti kodi ndilandira matumba a fetereza angati kukonzekera kulima. Sizituzobisabisa iyayi. Mukamati pa 16 mukavota, voti ya chaka chino siyopasana ndalama, voti ya chaka chino siya ma T-shirt, voti ya chaka chino siya nsalu, voti ya chaka chino ya chikumbumtima, voti ya chikumbumtima. Ine ndine vice president wa dziko lino, ndine vice president woyamba Malawi muno kugwira ntchito ndi president osayambana naye. Mukafunse chilowere mu ofesi kukhala vice president, palibe ndi tsiku lili mmodzi limene ndinayambana ndi Achakwera, kulibe. Ndagwira ntchito mosaka malamulo, mowalemekeza, moopa Mulungu, podziwa kuti bwana wa panopa ndiwowa chikumbana ichi. Ndili mboma momwemo ndimakhala ndimayang'ana, chifukwa inenso nene ndine wandale, inenso ndimaganiza, ndimazifunsafunsa kuti mwachisanzo, kodi anthu awa, ndili mboma ineyo, anthu awa akalembedwa makuponi kuti alandira fetereza, ena makuponi ndikufera m'manja, fetereza mapita kuti? Ndiye ndiwasuzumira kuyang'ana. Moyo wanu, moyo wanu aliyense, moyo wanu ndi pakhomo panu. Nonse muli apa sitingaziwe kuti uyuyu alibe bulangeti, sitingaziwe, koma aliyense akanyamuka ndikupita kwawo ndipo pamene akaona kuti ine ndilibe chani, kodi ndilibe bulangeti. Moyo wako ndi pakhomo pako, ukudya chani pakhomo pako, umene ndiye moyo wako. Ndiye tikamati ife tili mboma, ife ndife atsogoleri. Usogoleri si asilikali ankhondowa, usogoleri si mpanadenga, usogoleri si magalimoto kapena mawimbiwi ayi. Usogoleri ndikuyankha, kuchita, kuthandiza munthu amene alibe dzina, amene sikuziwa. Muyang'ane kunga kuno kuzipani, anthu avina, anthu avina, anthu akasuka ma T-shirt, anthu akasuka nsalu, kuyambira Kamuzu chichokere. Koma mungafunse, nsalu akamukuvalazo, pakhomo panu moyo wanu wasintha? Chofunika ndikuchita zinthu zimene munthu akakhala pansi nyumba mwakemo aziomba m'manja kuti Mulungu wakumwamba, zikomo, munatipatsa mtsogoleri. Mafumu ali apa, mafumu ali apa, sindikudziwa kuno mafumu amaopsezedwa, kodi mwakwera iti, tikukuonanitu. Koma amene akulankhulayo kumuyang'ana, ndalama zili pi, wakwera chigalimoto, mfumuyo nyumba mwakemo muli utaka uwiri. Ndikuona kuti amene angakuthandize ni inuyo, sikuti uyo ndi mchewa anzanu. Angakuthandize ni inuyo, ndi amene Mulungu wamulowa kuti mchewa, Mulomwe, Muyawo, Mtumbuka, onsewo ndi ana Mulungu, athandizeni mwachilungamo. Ndimapereka chitsanzo nthawi zonse kunena kuti uli ndi mzimayi wako, mkazi ako, ungomutukwana masana onsewo, ayi, wakusa, wapanda mzeru iwe, watenga gogo wako iwe, kamuoneni miyendo ngati bakha, chani chani, zuwa lonseli kumunena. Mazulo magona, muli magona mazulo, mami, mami, mami. Pali nzeru wakoma iyeyo fanini usiku. Ndiye muzifunse funso. 16 September yayandikira. Matisheti mukulandirawo, ndalama mukulandirazi, mwasanga nthawi yonseyi, mwafika usiku sopano, mwayamba kufunidwa mami, mami. Lero mami. Anyamata, anyamata kumvesa chisoni kwambiri. Andine manena kuti khalidwe ili lachokera kutino, kunena kuti mukudziwa kuti tili mantchito awo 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 awo, ena sitilemba ntchito, koma kutenga anthu onse pachi ground, anthu ambiri kupwetekana, kupondana, mukudziwa kuti onsewa sitialemba, tilemba okhawa ali apo, abale athu. Ayi, tiziwe pa Mulungu. China chimene tifuna kuyankhula pano, ndimanena kuti mtima wanga ndidokodoko, ndifana gule wamkulu, ndimamkonda kwambiri gule wamkulu. Abwera, avina pano, atisangalasa, azipita. Ndiye akapita, chimachitika naye chifandale, chimanena kuti a gule wamkulu anabwera, wavina panopo, ndiye olazima yachisamba ndaona kuvina ababa, kodi amene wawa tiyapase ndalama zingati? Ndiye wina ndakumuzi awawa ingotengani 30,000 kapena 50 agawane. Ndiye mwate mwapasa gule wamkulu 50,000 agawane, apita. Mukatenga bandi kuiuza kuti bwerani muzayimbe panopo, bandiyo mmayipasa mamiliyoni, pomwe gule wamkulu mumapasa ndalama ing'onoing'ono. Tsopano bandiyo ntchito yake ndikuyimba kukusangalasani, mamiliyoni. Gule wamkulu kubwera, ndiye tiyapase zingati, tiyapase zingati? Ine zimenezo iyayi, zimenezo ayi. Pakali pano gule wamkulu avine pano, wayiphula. Timbane, timbane, timbane. Gule wamkulu zimene amachita, ine ndimadabwa ifasi ningathe luso la mzako uzipereka ulemu, osangoti a apa ndi akulu wakulu apasani makulu makulu. Mafumu amene tilankhulana pano, mafumu akuli njala, kuli chakuti, kuli chakuti, kuli chakuti, kulembalemba azikomo, basi tapita. Akapita ku ofesi akapita, ntchito zambiri zili p zanthu zosakumbukirayi, akapita ntchito zatha. Kuti zimene mwapempha sizisatere pano pano, musankhane mafumu 5 amene kumene timakhalako, ndiye tikhale pansi, kodi ndi anthu ali Timbale, timbale, timbale. Azimayi, azimayi, ndikutenga tipitirani kutikonso. Mafumu kubwera, mutenga anyamata nawonso ayimiriridwe, mutenga asikana ayimiriridwe, azimayi ayimiriridwe. Mwauza mayi Nazikwere kapena mayi Benani, tikubwera, imakhala pansi. Ino kuno konse sindikuziwa, ndimafunsa mafunso, mafuta aliko, mafuta aliko ndonani? Awa, awa, awa. Ndalama sizichoka kuboma, boma silingathe kupanga zonse. Ukakhala mtsogoleri uzikhala connected ndi azinzako akumayiko akunja. Dziko limayenda. Maona Kamuzu, ndikuuza chitsanzo cha Kamuzu. Kamuzu Banda, Dr Hastings Kamuzu Banda, anali ana amuna amene aja umuna wachisolo wasewera, amanena kuti kunali kule kwavuta pali mavuto akuti akuti, ndiye amaziwa mzungu kapena dziko lolikodola kapena ndikuno kandithanzirani kunali kule uko, ndiye azungu aja abwera athandiza kuno chitukuko chani cheni mosakuzidwa ndi mafumu. Mafumu akayimirira, anthu onse amapasa ulemu, osati zinthu zazikulu zikamachitika ndi pabwera nduna, pabwera nduna. Afumu sizawo kodi? Afumu apasidwe ulemu, nduna, andale. Ntchito zawo nzatali kodi zandale. Ndiye mafumu, ine ndikupemphani kuti anyamata anu kunoko zisinthe, asukwana kunoko zisinthe, azimayi zisinthe, koma pa msonkhano pano osanamizidwa. Dikeni pang'ono, dikeni pang'ono, dikeni pang'ono, dikeni pang'ono, dikeni pang'ono. Musanamizidwe, akuluakulu, kandi ndani, president, vice president, nduna, tilankhulalankhula pano ndikuti tamva. Ukafika kuti akamazozitoti umayiwala izizi, ukasabala pano kuti maiwala tathera pati. Eni matikabwera ngati pasongano pano, ndimafuna follow up. Mafumu musankhane amene amakaweza gule, asankhane abwere, chifukwa ine gule sindikumuziwa kuti muno. Amene amachaka ku mizimuko abwere, atengeza mizimu, akapereke ku mizimu. Azimayi, inuyo azimayi muli apa, inunso ndi gulu lanu, mavuto anu. Ndiye pali anthu ena alibe nsalu, si achipani, sapanga za chipani, amangokhala. Amene onso ali mavuto awo, tiafikire amene wowo. Chidwi changa pa Central Region pano, ndikuwuzeni chidwi changa, ndasika ndege lero olo kunalineko. Chidwi changa ndi chimodzi pakali pano: kodi fetereza anthu alandira? Kodi fetereza akwana? Nkhani imene yoyo kuti ithe, inu mafumu mubwere tikambirane. Mukwaziwa anthu anu ndani? Kodi ndinuyo? Koma polemba munthu kuti alandire chinthuyo, osakonderanso iyayi. Ine ndikukupemphani anyamata muli apa, kunoko kuli azibambo ndi azimayi okalamba amene sangathe kugwira ntchito m'minda. Anyamata ali ndi mphamvu. Mafumu, pezani anyamata amene wowo, apasidwe ganyu, akalime, alandire ndalama, azidya zawo. Osamangopempha, mangopempha, mangopempha, ayi. Nkhani ya mabizinesi, ni khumbo langa kuti aliyense atamapanga kacho, kupanga mabizinesi, kupanga mabizinesi, muona kunena kuti ife andale kubwera panopo, mungubwera kumvera msonkhano kumapita, osati kubwera pano bwana omwewo kuti wa wa wa, takupasani, yapita. Abwera wina omwenunso, bwana omwewo kuti wa wa, akupasani, yapita. Abwera wina, he, bwana omwewo. Ayi, musamakhale ngati anthu oti mwapita uku, mwapita uku. Cholinga changa ine ndi chimodzi: Amalawi, mudziwe kuti kunja kuno kuli Mulungu. Mudziwe kuti kunja kuno kuli Mulungu. Muopsezedwa, ah, muvotera ameneyoyo. Hey, kunoko ndi kwa Congress, muvotera ameneyo, kuno ndi kwa Congress. Mumuuza kuti ayi, kuno si kwa Congress, kuno ndi kwa Mulungu. Kunoko, kunoko ndi kwa Mulungu. Tsono ndi madabwa atu kuna kuti kakhala za ndale, ndiye iyayi, uyo ndi wachipani chakuti, wachipani chakuti, koma nkhani ya zibwenzi, kukwatirana, mmafunsa, mmafunsa kuti kodi iwe ndipakufuna ndikukwatire, ndiwe Mulomwe kapena Mtumbuka? Mmafunsa? Umangoti uyi wandisangalatsa, gwi, wamtenga. Ndi anthu amafunsa kuti kwawo liyayi, kwawo Mulanje sota mbuyo mwa alendo. Inuyo anyamata, musapange zinthu zimene amapanga pa chizolowezi. Muyang'ane pakhomo panu, moyo wanu pakhomo panu. Ndiponso mumadziwa amene anayambisa zoti popanga chisankho, pokavota, uzikhalapo wekha? Mmazofa yani amafuna kuti pokavotako mukhalepo awiri, iwe ndi Mulungu wako basi. Achipaniwo, azipanife sitikhalapo siku limene lolo. Kulibe chani kodi kuvala makaka. Muzapita kumene koko ndi chikumbumtima chanu. Anthu ambiri amavota lero chifukwa choti aopsezedwa, akuti chipani cha makolo, koma akangoti amaliza kuvota, kuyamba kudandaula, "Ah, ifeyo, ifeyo, ifeyo." Ndikuti chaka chinonse pokavota, mukavote ndi chikumbumtima chanu. Kodi nyumba mwanga muli bwanji? Ena anu mukapita mukagona tulo labwino lopanda kuvutikira, koma ena akakhala pansi pakamba kudandaula. Mabweratu pano azimayi, mukamakafika ena nonana akuthamangirani: "Amami, mwandibwezera chani? Amami, mwandibwezera chani?" Dziko la Malawi ndi la tonse. Zopanda chiwawa sizipindula, chiwawa sichipindula. Inuyo ndi ana a Mulungu, muyang'ane tsogolo lanu. Mukufuna chikuchitikireni chani? Kunama ndiye kwakula, kunamizidwa ndiye kwakula. Tipanga chakuti, tipanga chakuti, kuti abale, ngati zikulephereka izizi, izi mungapange? Ayi, ineyo sindimafuna kukamba za anthu ena azipani zina, ayi. Ulenje umasimanani kwadi. Ndiye ine ndikunena kuti zachitukuko zimene zifuna kuchitikazo, ine sindiyendera kuti ndidza ningofuna a Malawi Electoral Commission ndiyafunse tiduse malamulo. Cholinga changa ndifuna kuti ndiziyambe pa 16 pasanafike. Ndikufuna pa 16 pasanafike, muona nokha kuti ah, uyu akunena zona, chifukwa kukunamizani kuti boma ichi tikupangirani, ichi tikupangirani, ichi tikupangirani. Kodi mafuta akuvuta apapa, fetereza akuvuta apapa, zimene tikulonjeza ambirimbiri, ndalama mtizitenga kutiko? Ayi, tizikuzana chilungamo, tizikhala ndi luntha lonena kuti ize boma, boma silitha kuchita izi, koma tayitanisa dziko lakuti lakuti otikhulupirira abwera kunoko akuthandizani. Mudziwe izi nonse amene muli apa, dziko la Malawi simukanalimva kupweteka mmene likupwetekeramu kupanda kuti mbomamu muli mbava zoopsa, muli mbava zimene ndikukuuzani izizi. Ine ndine vice president wa dziko, anandisankha Chakweranso kukhala Minister of State for Public Service Delivery. Ndimapita ku unduna uliwonse, akupanga chani, akupanga chani. Chingakhale Mulungu atamtenga lero, sindandaula. Ndakuuzani chilungamo, mboma muli mbava zoopsa. Mboma muuzidwe kuna kuti apa timanga sukulu, timanga sukulu apapa kapena bridge. Anthu mboma chimene amachita, amamuuza omanga uja, "Undipasa po 10%, yosalayo umange apapa." Omanga uja azingomanga pang'ono pang'ono pang'ono. President amatha kulamula chipangidwe chakuti chakuti, osapangika. Chifukwa chani? Kuba. Nkona ine ndimanena kuti palibe amene zandisuntha pa Kamuzu Banda. Napanga filimu ya Kamuzu Banda pochomusilira kuti uyuyu uyuyu anene anamuna. Napita ku England ndikukamusaka munthu amene amamuziwa Kamuzu, ndikupanga maphunziro ku England, ndinakamusaka. Munaona filimu ija, nakapanganso ku England. Anandiuza kuti Kamuzu samapanga zachibwana. Akakuuza kuti upange chakuti, Kamuzu mupange chakuti, ngati simupanga, yako yathako. Ukangoba akumanga. Vuto limene lilipo mboma mwathumu, mbava zonse sizikumangidwa. Anthu kupita kupita kapena kwa DC, kupita ma ofisi a boma, mumpeza munthu wa civil servant akuenda nyumba za boma kapena pe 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 9 o'clock, 9 o'clock, kuti iwe, you are supposed to be here, ukhale panopo 7:30. Sawa pamunthu. Kapena iyayi, akumamakira kuwaseka matimu ainake samabere umuwatu samabere ofisi ya boma. Maphunzitsi aku primary kale, ife maphunzitsi aku primary timalemekeza kuwaona. Ine ntchito imene mafuna ine, ndimafuna ndizakhale headmaster kapena mphunzitsi wa ku primary. Ntchito imafuna ine. Ndiye ndimapempha Mulungu kuti, "Ambuye Mulungu, mukangondidalisa ine kugula njinga ya moto, ayi, zanga zatha pomwepo." Chifukwa chani? Maphunzitsi amalemekezedwa. Koma lero mukayang'ana quality ya aziphunzitsi, kuvutika kufika masewera. Anthu akumwalira azimuna awo kuti akapenge ndalama ku Accountant General, kuyendera, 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 kuyendera. Za pension, pension kuti mnthu alandire, kuyendera, kuyendera, kuyendera. Why? Anthu amboma saopa. Olo mwana mnyumba aswekapo ka, ah, mwaswakapo baba, mwaswakapo, koma baba akuchenjera, waswakapo, mawa aswaso. Ndiye naziona kuti ukaswakapo palibe mulandu. Ndiye uyu wakuswakapo, uyu kuswakapo kupanda khalidwe. Koma mwana akaswakapo, iwe waswakapo, eh, ukuzoti ndiyotula ukwapuleni nyetseni muona mawa satani watu sapanga boma ilili. Boma, tikati boma, aini yake tusife iyayi. Timalandira ndalama kuchoka mwezi, inu malandira oyi? Ndife chomwe tumwepa tibwere tikunamizeni, eh, takuti, eh, takuti mawu oti pepani sikulakwa. Ukalonjeza kanthu chikakanika, ndikubwera kuti abale anthu timaganiza kuti zinthu ziyenda chonchi, koma zakotera ukuku, mutikhululukire, pepani, tizikonza munjira iyi. Umene ndiye umunthu. Koma zinthu zalakwika, ma promise sanachitike, kubweranso tipanga izi, tipanga izi, tipanga izi, abale mwatipepesa zina zija. Ndiye ndifuna ndikupempheni nonse, nonse, mawu ndalankhula apawa mutampungatenga kuti ati asiyapopo. Mukapita ku nyumba papiro olo mukakhala pansi, mukaganizire kuti nyumba mwanumo ndi ndani wandale amadziwamo. Mukamagona ndi njala, ndi ndani wandale amadziwamo? Ine anthu akhala kundinena atandisankha kukhala vice president, o angoenda m'manyumba mwa anthu osauka, angoenda, eh, amene chali. Ndikuti inu, ndinalola nyumba ya munthu wina wake mzimayi kulilongwe kwa mkhungu. Ndalola nyumbamo, ndikupeza mayi wangokhala. Ndikuti, "Mayi, bwanji?" Angolira, akuti kuchipita kuli mwana wanga akudwala malaria, malungo. Namwitanisa mwana uja, angochenjemera kasikana kuti uyutu malungo amupha uyu. Anapita kuchipatala. Polowa nyumba za anthu, pocheza ndi anthu, umamva anthu aja zimene akutani kodi akuvutika. Ifeyo zikatha izi, Mulungu akati pakali pano zatha za vice president, pitani mukakhale munthu wamba, ndizalowera kutiko? Ndizabwera komweko kulinu. Ndikapangana udyo muzandilandira? Upresidenti umayambika, umatha. Uvice president umayambika, umatha. Unduna umayambika, umatha. Chimene sichimatha ndi mbiri. Kamuzu Banda anapita kalekale. Kamuzu Banda, ukaenda pa nyumba iyi, Kamuzu Banda iyi, Kamuzu Banda izi, Kamuzu Banda. Kamuzu Banda ali moyo? Anapita, koma anasiya mbiri yachati kwani. Ndikuwuzeni izi, anati Mulungu anene kuti Kamuzu Banda azuka, tikumpasa moyo, osapanga kampeni, Kamuzu awinatu, awina Kamuzu, awina. Chifukwa chani? Anasiya mbiri yabwino. Musafere fungo, musafere chani kwani, musafere fungo, musafere mchewa, musafere chipani. Pali munthu wina wake mzimayi anakwatiwa, mwamuna wake chigalimoto chotentha. Mkazi uja osakwera galimoto imene ijayo. Mkazi uyu, mwamuna uja kumangokwera galimoto ndi zibwenzi, zibwenzi, koma mkazi uyo mangoti, "Galimoto ya munanga iyo, galimoto ya munanga iyo, galimoto ya munanga iyo." Iyo sakweramo, kumangotchukira kuti galimoto yanani kodi ya munanga. Ndiye inu kumene chipani chathu icho, chipani chathu icho, nyumba mwanumo muli chipani chanucho? Muyang'ane moyo wanu, moyo wanu ndiye pakhomo panu. Zochitika pakhomo panu ndiye moyo wanu. Ikanakhala kuti sizimene zonso, ine ndale ndalimenezo ntchito, ndinagwira ntchito, ndamaliza. Koma pakali pano amene Mulungu wampasa zambiri azafunanso zambiri kuchoka kwa nani wadi kwa iyeyo. Azimayi, anyamata, mafumu, Ndifuna ndikusimikizireni kuti Mulungu amakukondani. Mulungu amakukondani, sanakulengeni kuti mukakhale osauka mpaka natale, ayi. Musankhane mafumu, musankhane kandi 5 kandi 10, ndiye munoti mukubwera azimayiso, anyamata, asungwana, mubwere. Mavuto mwakamayimwawa tilusemo, tikata kudusa ndizakuuzani kuti mmadziwa zimene Mulungu amachita. Tagwirani apo, palumphirani apopo nokha, muzabwera muzapanga misonkhano kwa anthuwa ndinuyo, osati ineyo. Ndikabwera panopo ine mukasita ndalama ukwako kupereka 20,000 kwa aliyense, 20,000 inu kwauza anthu awo ndiyabwino kwambiri, ndiyabwino kwambiri. Mfana kosa 20,000 ichimo 20,000 mwenye nokha anye 20,000 awo no. Musiyang'ane pakomo panu ndi moyo wanu. Mafumu ndi anthu olemekezeka kuyambira kale nthawi ya Mulungu, pamene Yerusalemu kuli mafumu. Mafumu ayenera kusiya ulemu wawo, osati 20,000 20,000 iyayi. 20,000 ngati ulandira ya madzi, koma mukaziti mapulogalamu moti mukakhala mafumu ukanena kuti komatu dziko litikulimba bwino. Munamuona mzimayi woti zikuyendera bwino bwino, wasangalala ali mlangete, amavina mwekha kusangalala mlangete. Mafumu, ndifuna ndikulonjezeni, ndikubwera kwa inuyo kuti inu ndikulonjezeni, chaka chino mudziwa kuti Mulungu amakukondani. Iyayi, mavuto anuwo athesedwe, achepesedwe. Fetereza osati uyu kulandira toti mukumuziwa uyu osampasa. Kuli anthu opanda mayina, anthu oti alibe china chilichonse koma angolumphidwa, angolumphidwa, azalandira litiro. Ndiye ndikukufunani inuyo tikakhale pansi, anthu a Mulungu awawa muchite nawo. Ndipo ndinena kuti zimene ine ndakonza, olo ndalephera chisankho, zimene ndakonzazo chifukwa choti ndikufuna ndakonza, ndizaperekabe. Osampasa zinthu munthu kuti ndikupasa izizi ukandivotere, ayi. Mpaseni munthu yofa mukumpasa ulemu. Pomaliza, nonse amene mwabwera pano pa 16 mukakandivotera, mukathamange mukalowe nyumba mwanu, mukagwade, mukamuze Mulungu kuti Ambuye Mulungu, tayamba kuziona. Sikuti muyambe kuziona tikapaka chisankho, ndifuna muyambe kuziona chisankhocho chisanachitika. Musafere fumo, mufere zenizeni. Ine ndili kuboma, ine ndili vice president, ndili kuboma, ndimaona chilichonse chochitika mmaministry. Ulemu wanga kwa Chakwera susintha, ulemu wanga kwa Chakwera susintha, koma ine sindingakhala kuti izizi ndizisiye, iyayi. Ena kuti nanga ulimomo, nanga ulimomo. Ndimanena kuti munthu kakhala nyumba mama yako ndi bambo ako, akapika therere umadya iweyo, akapika nandolo umadya, ukachokamo umadya zaiwaja, umadya zandani kodi? Sako wadya zacha umadya kodi? Ine woyambirira, Yesu anali ndi ophunzira ake, nophunzirawo ndi amene amalalikira kuti iyi ziru. Ndifuna mafumu mubwere, mukabwera kunoko ndiye muzauza anthu iyi ziru ziru. Kodi mukuziwa kuti Kamuzu Banda amatenga anthu opanda mayina kuwakweza ndege? Madziwa amakweza fanyani? Amaona kuti zimene Mulungu ampangira iyeyo ena onso azilawe. Pakali pano ife andale tachuluka kunama, tachuluka kuzikonda. Mulungu akudaliseni. Tabwera kuno kuzapangana ni chipangano. Mafumu mubwere, musalephere, mubwere, mungondiuza nthawi kuti mubwere. Azimayi anu bwere nawo, anyamata, tikapangane kumene koko. Mukabwera kuno ziyambe kuchitika. Osati tisa tisa, no. Pomaliza, ndithokoza Mulungu kuti ndayenda bwino, wandipasa mphamvu. Ifana chokera kutali kwambiri kufikira kunoko. Mulungu ndi wabwino. Komanso anyamata ndikukuonani apa ndi asungwana, ndikufuna ndikuyamikeni. Inu ndinu anthu odziwa Mulungu, ndinu anthu abwino. Chete mwapanga chonchiyi, ulemu mukuonesa uwu ndi temberero kwa ife anthu andale. Mukubwera kuno kupereka ulemu umene uwu, ife kumakupangani chipongwe, sitikalowa, sitikalowa. Pakati pano ndimati ndekha ndipemphe, ndikufuna gule wamkulu, sindingati saonera gule wamkulu. Kabisa, ichocho kabisa. Tsopano ndikazang'ono kuvota ndikosavuta. Kuvota kukana chizindikiro ichi, mukachonga apa, mopereni apa. Cholinga chake, pakhomo panu ndiye moyo wanu. Sinkhani yonena kuti ayi, sukodi chipani, chipani sichipita sukulu. Moyo wanu, moyo wanu ndiye pali pakhomo panu. Awosere kulongo. Ndifuna sono ndionere gule wamkulu, ndisangalale. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.